الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Анкьила хириял вацал, жакъа нилъеца мавлид ахӀдалъа. Цин нилъеца, иншаллагь рахман, ахӀдалъа мавлид ахӀдалъа. Инаб ракӀ чи кканде ккела, мавлид ахӀдалъа, каки ккел бутӀа чиясе. Вассаламу алайкум ва рахматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Къадириял, Къадириял тӀарикъаталъул тӀолабго киналго машаихзабазул хирияб рухӀазеги щвезабе. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Накъшубандиял, шазилиял, къадириял тӀарикъаталъул тӀолабго киналго машаихзабазул хирияб рухӀазеги щвезе, гьезул шапагӀатги, гьезул баракатги, гьезул рахӀматги, пайизги цадахъ гьабун, гьаб мажгит байилъе сабаблъун ккарал ругел киналниги гӀадамазул, эбелазул, эменазул, вацазул, ясазул, гӀагар-гӀунтӀаразул, жагьуртӀаразул киналго рухӀазеги щвезе. Гьаб мажгиталъе квербакъарал, кумек гьабурал, хӀалтӀи-пишаялъ чӀунтӀаниги, гъуркь тӀамулеб кинаб букӀаниги, жалазул букӀаниги, нилъеда кумек гьабурал агьлуялъул киналниги хваралазул рухӀазеги щвезе. Гьаб мажлис шариф ккарал киналниги тӀаде рачӀарал ругел гьалбадерги, хӀурматиял гьалбадерги киналниги, росдал агьлуялъул Аллагьу Чон бачӀана ритӀухълъи, ХӀабибасе салам кьун, бачӀун цебе кӀусана. Щай кватӀарав пакъир гьарун щвана, батӀада гьарун ХӀабиб, гьурмада гӀодов ккана, батӀа гьев гьабусанна, гьари къабул гьабуна, кӀиязулго хӀалихьун, тӀатӀаде ритӀун ана, гьадинав ХӀабиб вуго, гьасул уммат нилъ руго, гьасул суннатал тезе нечунарел нилъ руго. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله. سيدنا سيد العالمين محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гъобги ханзабазда хвалиги бачӀун, дол гӀумру хӀалда Аллагьас рухӀалда щведал, я Аллагь, халкъ асхӀабал жаннаталъ асхӀабасул хъамбур имамасул хъамбур имам Шамил рухӀалда щведал, я Аллагь. Дагъистан бусурбабазул рекъараб гьоболчил шайихасул МухӀаммад рухӀалда щведал, я Аллагь. Накъшбандиял, шазилиял, къадириял тӀарикъаталъул кӀолабго киналго машаихзабазул рокьияб рухӀалда щведал, я Аллагь. Дагъистаналъул имамзабазул рокьияб ва МухӀаммад имамасул, ХӀамзат имамасул, Шамил имамасул иззат-карамат, шагьидал, шугьадаязул рокьияб рухӀалда щведал, я Аллагь. Дагъистаналъул хаварижзабазул, шайихзабазул, муршидзабазул, гӀелмуялда гӀамалияб хъварал гӀуламаазул, дугӀа рухӀалчагӀазул, гъазизабазул киналазул рухӀалда щведал, я Аллагь. Гьезул шапагӀат киналла, гьезул баракат киналла, рахӀмат кин, пайиз кин, пайиз кин цадахъ гьабун, Аллагь. Гьаб мажгит баялъеги, гьаб мажгит гӀуцӀиялъеги сабаб ккарал киналазул, эбелазул, эменазул, вацазул, яцазул, гӀагар-гӀунтӀбазул, божи-бочӀазул, киналазул хвалу-хваралазул рухӀалда щведал, я Аллагь. Гьаздаги гьазул эбел-инсул мунагь бачӀине, рухӀал суралъул садакъа-дугӀаялъе кколел хваралазул рухӀалда щведал, я Аллагь. Гьаб мажгиталъе кинаб букӀаниги, кинаб букӀаниги, капитал, гъоркье гъоркье тӀамураб букӀаниги, цо къоялъ хӀалтӀи кумек гьабураб букӀаниги, кинаб букӀаниги, гьебцинаб рагӀудалъун гьаб мажгит нухда ккеялъе жидеца Аллагь гьарулъун ругел гӀадамазул, эбелазул, эменазул, вацазул, яцазул, гӀагар-гӀунтӀбазул, божи-бочӀазул киналниги хваралазул рухӀалда щведал, я Аллагь. Цинги хадуб, БетӀергьан, гьаб мажлисалда жаниб киналниги хӀурматиял, къадирал, гьалбадерилги киналниги росул агьлуялъул ругел эбелазул, эменазул, вацазул, яцазул, гӀагар-гӀунтӀбазул, божи-бочӀазул киналниги, гьечӀеб-гьечӀеб росабазул хварал агьлуялда, жейралъулаги магъриб-машрикъалда, гьоркьобала хириял хӀалакъ киналниги муъминал вацазул, муъминазул яцазул рухӀалда щведал, я Аллагь. Гьеб дуниял гьезие рокьизе, я Аллагь, гьезда хадур иман Аллагь цӀанажаги цӀазе, я Аллагь. БетӀергьан Аллагь, гьаб мажгит баялъеги, БетӀергьан Аллагь, мажгит гӀуцӀиялъеги, мажгит баялъеги, мажгит гӀуцӀиялъеги сабаб ккарал ругел киналги, кинаб букӀаниги гьале кумек-кумек жинца гьабурал, БетӀергьан Аллагь, киналги, БетӀергьан Аллагь, садакъа-хайраталъул рахъалъ букӀани, гъоркьабулеб жоялъул рахъалъ букӀани кумек гьабуразулги, Аллагь. Эбелазул, эменазул, вацазул, яцазул, Аллагь, ракӀалъул загьиралги батиналги мурадал кьурияги сабаб ккезе, Аллагь. Дуниялалъул талихӀги ахираталъул талихӀги жидер кьеялъеги сабаб ккезе, БетӀергьан Аллагь. КӀулаго рачӀулаго нагагь балагьалдасаги цӀуне, лъимал рукъалдаса букӀиналъеги сабаб ккезе, БетӀергьан Аллагь. Аллагь, гӀумруялъул буцӀцӀиялъ лъималазе баракат, я Аллагь. Баракат бахъараб гӀумруялдасаги, ризкъиялдасаги, гӀамалалдасаги цӀуне, БетӀергьан Аллагь. Аллагь, нагагь балагьалдасаги цӀуне, дуниял ахираталъул гьел гӀолохъабазе талихӀ кьеялъеги сабаб ккезе, БетӀергьан Аллагь. Иман гьечӀеб ракӀикъоса, рукъа-мадуса, заралалдасаги, мушӀ-хӀатӀикӀалдасаги, улаго рачӀулаго цӀуне гӀолохъабазе талихӀ кье, Аллагь. Дозие рихьизабизе хӀуснул хатимат рехун кье, Аллагь, дуниялалъул питнабаз цӀуне, ахираталъул гӀадабаз цӀуне, Аллагь. Дов букӀараб бокьизе бала, дов рехи-рехизе бала. Гьаб хасават кутаби шукаби ургъала муна, гьаб балагь Аллагь сабаб, я Аллагь. Балагь илагьиял хабароги дуца нижер рекӀелъеги нижер хӀалалъеги чвахизаре, БетӀергьан Аллагь. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. رحمكم الله، إلى الصلاة جميعا. رحمكم الله، إلى الصلاة جميعا. الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нужеда киназдаго баркат бугеб хирияб КӀикӀундилил жамагӀат, тӀаде рачӀарал хӀурматиял хириял гьалбал, нужеда киназдаго Аллагьасул салам лъеги. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل المساجد بيوتا للعبادة ورغب على عمارتها والعناية بها عبادة. Щибаб рецц Аллагьасул, вацал, гьал масажидал гӀибадаталъул рукъзаллъун гьарурал, гьал масажидал къачӀазе, гьалъие кумек гьабизе диниял лагъзалги гьесизарурал. Гьал къачӀалел агьлулъун, гьал гьарулел гӀунцӀул агьлулъун, цинги муъминзабиги гьарурал Аллагьасе рецц буго, вацал. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб, вацал, гьал масажидал къачӀалел ругила Гьалъие кумек гьабулеб буго. Гьеб гӀуцӀулел агьлу ругилаха Аллагьасги жал божулел, ахир къиямасеб къоялъги жал божулел, гъол щуябго какги балел, жал закат сахӀги бахъулел, Аллагьасдаса гурони жалги хӀинкъуларел. Гьеб агьлуялъ ккол бугилаха Аллагьасде гьел ругел муртадинал битӀунккалал. Аллагьас боцӀи кьураб, жиндирго масжидал къачӀалеб, жиндирго мадрасаби гӀуцӀулел къачӀалеб, больница, халкъалъе мунфагӀат бугищилан гьедин бакӀалъ хӀакъалъулъ гьедин боцӀи жидеца кьурав чагӀазе гьезие бугелъул лъикӀлъиилаха. Вакъарасе, хӀажатарасе жидеца кьун гьедин боцӀи кьура. Гьев муъминчиясда, бахӀарчиясда нахъе гӀолеб жо йиго абун, вацал, жинца гьабун тараб лъикӀаб гӀамал. Гьеб буго, вацал, гьанже гьаб сагӀаталда рикӀкӀунеб, мунфагӀат бугеб, бищун рикӀкӀунеб садакъаги гьеб буго. Нилъеца, нилъер росабалъ, цебе букӀараб, дур ракъараб заманалъ, нилъер умумуца бакъараб чехь гӀорцӀизабиялда данде кколеб садакъа букӀунаро чехь бакъун бугеб мехалъ. Жакъа нилъ гӀорцӀунги ругеб мехалъ, доб кьолеб, кваназе кьолеб жо, доб жо гуро садакъа. Садакъа букӀуна хӀажатаб бакӀалъ жо сверизаб. ГьабсагӀат бакъараб жо буго, вацал, ислам. ГӀилму, масжидал, гьеб бакӀалъ хӀалтӀизабур гьелде данде кколеб садакъа букӀунаро, гьаб хӀалтӀизабуразул, гьебги гьединаб садакъалъун гьабе, вацал. Гьаб мажлисги гьадинаб баркат бугеб, гьадинаб рохалилаб, гьалдаса пашманаб мажлис гьазул росулъги батуге. Нилъеги киназего исламалъул гьавалъул гьадин рохалил мажалиса нахъ-нахъ ризкъилъунги гьареги. Бищун тӀоцебе, вацал, дие бокьилаан гьанже гьадинаб кӀудияб мажлисги бугелъидал, нилъ киналго тавбалда рукӀин. Щайин абунани, хирияб моцӀги буго тӀад лъугьунеб. Гьаб бакӀалда, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул аварагасул хӀадис буго: «المجلس الصالح يكفر عن المؤمن ألفي ألف مجلس من مجالس السوء». صدق رسول الله. Цо лъикӀлъиялъе данделъараб гьадин нилъер гьадин мажлис дин абун буго, 2000 квешаб мажлисалъул кафаратлъун чӀезабун. Гьедин мажлис гьабизеги гьабе, вацал, нилъер гьаб. Гьедин мажлис гьаб гьабиялда кколгилъун, нилъеца кинаца дие бокьилаан тӀоцебесеб иргаялда ракӀ-ракӀалъ тавба гьабун. Гьаб къо буго, вацал, гьаб замана буго. Цо эменалъул чорхолъ бегара кӀиго наслуцин цоцазда чӀахӀ бусурбабазда буго. Цинги нижеда гъоб цоцазда бихьулаха, гьедин бакӀалда кколеб бугелъулха нилъ кӀиго, цо эменалъул чорхолъ бегара кӀиго наслу гьоркьоб битӀизе кколаро цоги бачӀун бугелъидал. Муъминзабин гьадин данделъунги, гьадин нилъ ругелъул дие бокьилаан цинги. Нилъ гьаб бакӀалда жаниб киналго Аллагьасул цоцазда тӀасаги лъун, гьабун тавбугун, гьанже лъан щияб жо ратани, таралда ракӀги бухӀун, гьабуралда ракӀги бухӀун, тавба букӀун, вацал. Муъминчи цо рагӀад вукӀин ккелин абун буго, киналго нилъ. БачӀараб рохелги, бачӀараб къварилъиги бикьулел, цохӀо чи гӀадин рукӀун, цоцазда рикӀкӀун, гьедин байбихьани, гьедин гьабуна гьаб мажлис нилъее, гьаб бекеда абуна, 2000 квешаб мажлис бацӀцӀун гьелъул кафаратаб мажлис буго. Гьедин гьеб букӀиналъ кколги нилъеца, вацал, тавба гьабизе. Гьеб хӀасадан абун жо бицин бокьана, гьанже хӀасад, гьелъул гьунар бихьизе жо. Гьелъ нилъ нилъеца цӀакъ хутӀахъалда жанибе чорхолъ биччан бугеб жоха нилъеда. КӀиго муъминчи данделъани кӀиго чи, цевесан чи къотӀанани хӀакъа сагӀат гаргадизе байбихьун нилъеца гъибат, бугьтан, хӀасад, хӀакъа жо машгьур буго гӀаламат сагӀат. ТӀоцебе бугеха, нужеда цоги дун цӀакъав чи абун дин абун, дирго ракӀ къварилъун бицун буго, вацал, нужееги, дицагоги, дидгоги ахӀлъиларда, нужерги хьуллъиларда дин тезин абун. Гьеб гъибат, вацал, гьеб цӀакъ квешаб жо буго. Гъибаталъулги капурлъулеб буго гъибат, гӀасилъулеб, мунапикълъулеб, цохӀо гъибат буго, вацал, нилъер ихтияр буго хӀалалаб гъибат. Гьеб бицун, цӀакъ гӀемер жо буго нилъер жаниб кьалал риччараб. Гьеб гъибат буго, вацал, фискъу тӀатараб. Цинги халкъалъул загьирав гьагъадинаб квешав чи, гьагъасул квешлъи къватӀиб чӀвазе гьавунани, гьагъаб жо бицанани, гьагъалъ нилъер кирицин буго. Цогидаб чиясда нахъаса рагӀи нилъер ихтияр гьечӀо. Нилъер цӀакъав вуго, лъикӀ жо гьабулел чагӀазул мисалалда абун, нилъер цо лъикӀ жо гьабулел рукӀун, нилъ цӀакъав чагӀи руго, пуланав чиясда цӀар абилъиниги. Дир гьадин, гьадин, гьадин бихьанил, гьадин гьабулел дин бегьиларин абун, вацал, абизе. Бегьулеб щибха ккараб? Дунги вихьана нужеда, цо пуланав чиги вихьана цадахъ, дир нужеда квешаб гӀамалги лъалебгуни, гьагъав чиясда холокьлъун дунги вугони, ва гъосда абизе ккелилин нужеца абун, гьев Рамазан хӀарикат чи, гьев чи аскӀов. Саяхъав чи вуго, усулу чагьи чагӀи бугев чи вукӀин хъухъа, яц йикӀуна, яс йикӀуна, гьев чи саяхъав чи вуго, гъореха гьев чи аскӀов чай хатӀар чи вугин. Кири щвана, рухъана, гьев чи цӀунана дир квешлъи. ЦӀогьорлъун ругонани, гьеб мехалъ абизе ккола гьев чи квер рекӀун чи вуго. Ну, мискин чи цӀунаро нужеца дир заралалъ. Гьагъадин бакӀалда нахъа гьеб абизе адаб буго. Нилъеца гьабсагӀат щиб гьабулеб? Цо чиясул рукъ биххун ине хъамун нилъер бихьаниги, метер нилъерги кьезе гьури гъосин кӀан вахчун гьарав чи бицун. Гьеб жо сацин нахъе чӀвазо, гьедин пикру рукъалъ ккезеги бегьиларо, вацал, гьедин ккезеги бегьиларо. Нилъ рукӀине ккола, муъминзаби ратани цӀадираб нилъер лъугьа. БатӀани цо рокъой къварилъи, кигӀан ишалъ нилъер гьагъа унтуни гьагъада гӀадисин имам вукӀин. БатӀани цо рокъой рохел гьанже гьаб, икӀундел жамагӀаталъ бачӀун рохел, гьанже рохичӀани гьанир рачӀинарха, гьаз мугьадасги рохун гьанир рачӀани ун гьагъада гӀадисин имам вукӀин нилъер рохел. Гьединлъидал цинги гьагъадин бакӀалда гьабулеб бегьуларо. ХӀасадалъулгиха, нилъеца бицун букӀар хӀасад. ХӀасад щиб буго? Гьеб буго цоцазехун ракӀ хъублъи, ракӀ чоролъи, гьагъаб гьаби буго хӀасадан абулеб. Гьеб буго цӀакъ квешаб жо. الحسد يأكل الحسنة كما يأكل النار الحطب. صدق رسول الله. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хӀасадалъулгиха нилъер лъикӀаб гӀамал, нилъеца гьабураб лъикӀлъи квананила цӀадуца цӀун гӀадин. Гьедин квешаб жо буго гьеб, гьабсагӀат нилъер жаниб лъугьун бугеб хӀасадан абулеб. Масала, цо чиясе цо рохел бачӀун буго, цо чиясе цо нигӀмат кьун буго, Аллагьас щун буго. Гьанже гьагъасул гьагъасул дица жахӀда хӀусудги гьабун, гьагъасул гьагъас тӀаскӀин бокьун, мацӀал гьарун, я цо гущин къагӀидалда гьагъадин жо дие бокьани, масала. Гьеле гъоб хӀасадан абулеб. Дие бокьунин абун Аллагьас гъосухъеги бахъуларо. Дун щив чи хаккара, дун ккана дир мунасаб дун гьавулчи гъосул хӀакъалъулъ специалист кколгун. Шагьван абун гьесида букӀин бокьулечӀха, дихъе бахъун кьолечӀха Аллагьас гьесие. Аллагьасул хазинаялъул, вацал, гьечӀо жо щибин гьечӀо, Аллагьасул хазинаялъ гьечӀо мискин. КигӀанги буго, цо дие кьезе буго, ци кьезе буго. Гьесие кьун буго, гъолдехун дица ракӀ хъублъи гьабунани, дун кколев чи зулмучи. Дуниялалда Аллагьас гъо нигӀматги кьунила гъо чиясе, ахираталъул рокъо нилъер гӀамалги кьелила гъосие. Гьел чагӀи ккола нилъ гьагъа хӀасад гьабунани. Цо къоялъ абулеб буго, ФиргӀавн къватӀибе бачӀанила, гӀалайгьи лягӀнат, иблис. Буханила къватӀибе, мун щивин ахӀун, дун вугин ахӀанила. Дун нахъеги буханила, нахъеги дун вугин ахӀанила. Мун щив, мун щивал лъаларилин ахӀан, дун щивал лъалар, чищдил мун Аллагьин вукӀунин ахӀанила иблисас. Ай, малгӀун, мунищ дир рукъа бачӀун жанин ахӀанила. МалгӀун, малгӀунас тӀадккунин хъай абдуллани. Цинги гьеб мехалда бахӀсалде ранилаха, киналда нилъер квешун. Валлагь, мун квешун вугин абунила ФиргӀавница иблисалда, Аллагьасул къудрат, кинабго хӀалтӀуги, кинабго жо лъалев вукӀаго. Гьагъадин тӀагӀат-гӀибадатал гьабурщинал букӀун Аллагьас гӀасилъан мун квешун вукӀиналъ жиндас. ГьечӀила жив квешун, мун квешун вугила. Чунги жив квешун, щайда хабукӀинаре, жив вугила Аллагьасул цо амру рехарго, цо амру. Адамил сужда гьечӀо, цо амру танил жинца. Ва амма мун кколила, Аллагьас мун инкар ккура, дун Аллагьин чӀачӀи. Гьеб мехалъ ФиргӀавн вукӀун танилаха. Гьеб мехалъ нилъедаса гьанже гьалмагъ къваригӀанха ФиргӀавницин, нилъедаса квеш щивдай вугила. Нилъедаса квеш вугила. الحاسد أشر مني ومنك. ХӀасадчи дидасе квеш вуго, дудасе квеш вуго. Пикру гьабеха, иблисалъги, ФиргӀавницаги жидедаса квешав чи абун цеве рехизе ватар чи ккола хӀасадчи. Гьадин цоги зулмучиги, жидер микьан хъулбехъа чияр боцӀиги бахъун, санагӀат гьечӀо гьеб хӀалтӀизулеб, гьагъадин кӀал хӀалтӀулеб гьагъав чиги гьел чагӀи руго, вацал, гьагъаздаса квешал чагӀи руго. Аллагьас нилъ гьединаздаса гьаругегиха. Дица цо гьитӀина ракӀалде чӀезе буго, цо гьитӀина кӀисаги бицун тел нужее гьелда хурхараб. Цо кӀудияв гӀабид вукӀанила, ракӀалъ инчӀго вукӀинаха, нужер мисалалъе. Цо кӀудияв гӀабид вукӀанила, мутӀахъал гӀибадат гьавулев чи, цо кашфалъ агьлулъун кӀудияв шайих вачӀана гъосухъе гъолъухъ. Гьанже ваги вукӀун ин мехалъ гъос абунила гъо шайихас, гъо гӀабидасда, гьагъадур яс йикӀулищ дудин? Яс йикӀана гъосул ва 15 сон бар гӀадина. Гьагъадур ясалъе дила. Булугъалде гьагъа яхъан мехалъ, 5 сони заманалда жаниб, 500 чияс зина гьабил дур гьагъас. Гьелъие гӀиллаги бугел хадуб лъаз бокьани, гьагъа яс дур хъизамалъ ургьиб хулулеб кӀолеб заманаялда дуца пуланав муъминчиясдун гьабураб хӀасад. Гьелехъ, вацал, баркат щолеб бакӀ бикьулеб гьеб. Гьаб бугил гьелъие бугеб гӀилла, ахиралда гьел дуца дуйго чӀужулъун ячине. Цинги гӀанкабуталъ, гьежеца къоролайин авлахъан усиле, къоролайин гьагъадал хӀанчӀи хвезе ккелин. ГьагъадикӀан гъо шайихги анила, гьанже цӀин бахъарав чияс гъудина пиша гьабизе яс нахъе телищ, ас кьабун цо хъанжар нус гӀадин лебалги кьабун ясалъул керен хъвалхъанила гъосанисан, азбаралъ цо гвен букӀан, гвентӀерехъ яслъи танила. Гьанже яслъидал ой кин бугин, ватӀу ячӀила хо яхъанила къватӀие сахӀ. Гьанже гъо яс балугъ булугъалде яхъанила, гьеб мехалда гъо яс бахъанила, цин гьа, гъав шайихас гъав абишал. Гьакъаде хьвадул гъой йикӀанила, нилъ бихьинал ругоха, гӀинкъал, бецал чагӀи, нилъер руччабазул квешаб тӀабигӀат нилъеда я цӀакъго ахиралда рагӀула, я рагӀизго рагӀула. Нилъеда баччухъа цӀакъго ахӀмакъав чияс гурони, нилъеда гъунилъига гъудин жо бицунархида. Гьеб нилъидал цинги гьакъаде хьвадул гъоясги йикӀанила, гьагъаб хӀисабазда ахиралда гьагъаб жамагӀаталъ, гьагъаб шагьаралъ, агьлуялъ гьагъаб жамагӀаталъ гьагъаяс хӀукмуги гьабун къотӀанил къватӀи. Цере гӀадан. Гьагъаб къотӀулеб хӀукму инсулги рагӀана. Гьеб мехалда гьагъаваса хӀинкъун виххун, Аллагьасдасаги хӀинкъун халкъалъулъги нечон гьавилин тӀагӀарав чи гьавги анилин тӀагӀанила гъваса, живги лъалар, жинги лъалар бакӀалде, рикӀкӀаде бакӀалдегун Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадатги гьабун, цо росулъгун вукӀанилицин лъидин жив лъалар бакӀалде виххун. ГӀемераб мехги дова бан гьагъадин авукъадго, гьанже росдал агьлуялъ цӀакъ адаб-хӀурмат битӀун вукӀанила асул. Росдал агьлуялъ абула асда, мун дила гьединан цо янгъиз бугил, мун цо хӀугила, цо цӀакъ лъикӀай, гӀабидат йигил жедер гьаниб цӀакъ лъикӀ Аллагьас тӀагӀат-гӀибадат гьабулел лъикӀай чӀужу, гьей гӀадал ячун лъикӀаб чӀужу. Гъовги разилъани ячани. Ячун гьагъазул букӀан, инци гъоб сагӀаталда гъолъул каранде балел вещалъ бихьарали, дидан ккурахъаса. Жо гьуна дин буго, бихьанила асда гъожо бихьараб бихьанила, гъоб букӀанила асул хъизамалъ букӀар жо. Гьеб мехалда гьабе хисилан дуйин абула, валлагь, гьеб эбелалъ хутӀа жоги, мунагьал чурун эбелалъ хутӀа жоги. ТӀанкӀан гьакӀкӀан алги хутӀалил гьагъа бакӀун къоролалъ хӀанчӀизе хӀанчӀев ясун. Гьедин жо вацла гьеб хӀасад. Аллагьас нилъехъ ахӀун гьаругеги. Гьанже гьан гьарун ратани гьелдаса рикӀкӀад гьареги. Гьаб напсан абулеб вацал цӀакъ квешаб жо буго, цӀакъ квешаб жоха. Кинабниги квешаб нилъеда амру гьаб жо напс буго, вацал. ГӀалайгьиссалату вассалам Бичасул аварагас абунила, цо кӀудияб гъазават вацал гӀадаса щвараб мехалъ Табук гӀадин кколев вуха. Гьаб варанабазул ургьимес ракулъи гьекъолев вукӀанила гъозда, къечеялъул кутакалъа. Гьеб гъазават щвараб мехалъ абунила, «РажагӀна минал жигьадил асгъари илал жигьадил акбари». Нилъгинха асхӀабзаби гьитӀинаб гъазаваталъ кӀудияб гъазаваталъ щванил нилъ гьанже. Я Бичасул авараг, гьалдас кӀудияб букӀунищила гъазават? Гьаб гьитӀинаб бугила, напсалъулгун гъазават гьеб бугин бугеб кӀудияб гъазават. Гьединлъидал, вацал, нилъеца гьеб напсалъулгун гъазаватги гьабизе ккола. Цинги гьеб жахӀда-хӀусудги рикӀкӀад гьабизе ккола. Нилъги, нилъер лъимал агьлабиги, нилъ бихьинал, бихьинал нилъ цӀакъ кӀудияб къебелъи тӀад ругел чагӀи руго. Цинги, гӀалайгьиссалату вассалам Бичасул аварагасул хӀадисги буго: «Ала куллукум рагӀин ва куллукум масъулун гӀан рагӀиятигьи». Нилъ киналго гӀухьби ругилаха, нилъеда гъоркьун жоялдасан рикӀкӀине ругин абун. Гьанже гӀемераб жо бицинаро, гьелъ ахиралда бугоха. Цинги нилъ бихьиналдилаха, щибго жо тӀад вехин гьечӀунани, рукъалъул агьлуялъул бетӀерниги кколелго гьа, жинда гъоркье ккарав чиясдасан жаваб кьезе ккелел гъос Аллагьасде цебе. Нилъер лъимал, нилъер хъизамал, ясал, васал, гьел кинал чагӀазда нилъедаса гьикъизе буго. КигӀан гӀемер гӀибадат-тӀагӀат гьабун нилъ ругониги, вацал, гьел чагӀи ритӀараб ритӀичӀони, нилъ ритӀухъула. Гьезие жавабалъеги рахъун чӀез ккол чагӀи руго нилъ. Руччабини цӀакъ бигьаял чагӀи руго. Руччаби росасде мутӀигӀлъара, Аллагьасе гьабулеб цохӀо фаризаяб гӀамалалда хадуб, росасде мутӀигӀлъи хъвадарай чӀужугӀаданалъе алжан буго, амма бихьинчияс чӀужуялъе жаваб кьезе ккола, лъималазе жаваб кьезе ккола, жиндиеги жаваб кьезе ккола. Гьел тӀад ургъизе ккела, вацал. ГьабсагӀат пасалъи, чорокги, росабалъа, цӀогьги, гӀалгъажаги, бикъи-хъамиги, пасалъиги, цӀакъ зулмуги гьавули нилъер лъимал гурищ, вацал? Гьез нилъер жаваб кьезе чагӀи руго, гьеб жоялда тӀад ургъизе ккела, вацал, гьелда данде рагӀги гьабизе ккела, тавфикъ кьеги нилъее гьедин гьабизе. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аллагьас абулеб, вацал, Къуръаналда: «Я айюгьаллазина аману тубу илаллагьи тавбатан насухӀа». Садакъаллагьул гӀазим. Ва иман лъурал гӀадамал, нужеца Аллагьасе тавбатан насухӀа гьабизе. Биххулареб щулияб тавба гьабин Аллагьасул амру буго. Цинги гьедин Аллагьасул амру буго. ТӀад гӀалайгьиссалату вассалам Бичасул аварагас абулеб, вацал: «Ликулли даин даваун ва давау зунуби ат-тавбату». Садакъа Расулуллагь. Кинабниги унтиялъе дару бугила, мунагьазул дару бугила, вацал, тавба. «Ликулли шайин хӀилатун ва хӀилату зунуби ат-тавбату». Кинабниги жоялъе хӀила бугилаха, мунагьазе бижараб хӀила бугила, вацал, гьеб тавба. «Ат-таибу мина занби каман ла занба лагь», садакъа Расулуллагь. Мунагьаздаса тавба гьавурав чи мунагь гьавичӀ гӀадин чи. Гьедин хӀадисалги бугелъидал. Гьедин Аллагьасул каламги бугелъидал. Хасго гьадинаб баркат бугеб гьадин лъикӀаб мажлис, ацун бугеб хирияб моцӀ. Нилъ киналго ракӀалъ жинда тӀасги ккун, гьедин гьечӀин гьаб мажлисалъулги, я нилъее, я гьаб росдал агьлуялъе, я гьаб мажлисалъул агьлуялъе, жамагӀат гьечӀеб мажлис букӀуна. Нилъ гьабсагӀат ракӀалъ жинда тӀасги ккун, Аллагьас гьабун тавба гьабизе нилъеца. Нилъ Аллагьасда киналго жинда тӀас ккарал ругони? Аллагьги тӀас ккун ватӀа гьечӀин нилъеца. Гьанже тавба гьабизеха. Дица нигат гьабула, иман цӀи гьабун тавба гьабизе. Иман цӀи гьабун тавба гьабулев вуго дун. Гьаб шагьадатги, дир исламалъул тӀоцебесеб рукну бугеб тӀадаб шагьадат буго. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد, дица нугӀлъи гьабула, ракӀчӀун, лъан, أن لا إله, хӀакъалдалъун жиндие лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабулев щивниги ватун гьечӀолъиялда, إلا الله, жиндир вати тӀадав цо Аллагь гурони. وأشهد, жеги дица нугӀлъи гьабула, ракӀчӀун, лъан, أن محمدا, хӀакълъунго МухӀаммад вукӀиналда, رسول الله, Аллагьас халкъалда дин малъизе витӀарав Аллагьасул чапарлъун, Маккаялда жив гьавурав, гьенив Маккаялда жиндихъа аварагги вачӀарав, гьениса гьижра гьабун Мадинаялда живги къокъарав, гьенив Мадинаялда живги вукъарав, жиндир гьумер хъахӀав, صلى الله تعالى عليه وسلم. Бусурманал диналдехун хилиплъи гьабулеб жо, диде ракӀалде ккун батаниги, дир кӀалалъ абун батаниги, дир черхалъ абун батаниги, дун гьабулесда, абулесда тӀад рекъон ватаниги, дун гьелда рекӀелъана Аллагь, дун гьелда пашманлъана Аллагь, дир гьелда ракӀ бухӀана Аллагь, тӀокӀаб абадул абадиялъго дун гьелда вуссинаро Аллагь. Дун бусурманаб диналда разияв вуго Аллагь. Дица бусурманаб диналъул ахӀкамал тӀаде росана Аллагь. Къабул гьаруна Аллагь. Гьанжеялдаса дица щибго мунагьги гьабиларо. Гьабулесда, абулесда тӀадги рекъеларо. Щибаб хӀалалъ Къуръан-хӀадисалъ малъухъе вацӀцӀадго витӀун чӀезе нигат гьабун, тавба гьабула Аллагь. Бусурманчиясул дикӀи кколин нахъе хӀакъ батанани, гьебги бетӀергьанчиясул ккезе гьабе. أستغفر الله، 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، إنه هو التواب الرحيم. Аллагьас тавба Аллагьас нужер жамагӀаталъе тавфикъ кьеги, гӀадамазулги гьаб къачӀазе. Абадин къачӀар гӀоларо, вацал, аслияб къачӀай букӀуна гьалъул гӀадамазул къачӀай. Гьалъул дица цо жо абун тел нужеда, гьаниб баракат ккидиги, рокъоб баракат ккидиги, батӀалъи. Какалдасан нилъее буго, вацал, нилъеда бичӀчӀараб. Нилъее мункъ хъвалеб буго какил, нилъеда бичӀчӀараб къадар. Гьа. Гьанже гьаниб масжидалде рачӀани, гьаниб масжидалде рачӀанани, вацал, Аллагь балагьун йикӀан тӀоцебе, гӀазза ва жалла, субхӀанагьу ва тагӀала, имамалъ. Цо бищун мадаравин абун тӀамулеб хӀалалъ лъе тӀамулев чи, гьенив вугев гъовин, хӀузуралда какги балев, кинаб жоялъул пикру гъубаз гьадинав чи гъов ватани, гьас вагӀза кири хъвалев. Гъов ватичӀо гъудинав чи, нахъисеб махъаз жан ватан гъудинав чи, гъудинав кири хъвалев. Ватизе ватичӀо цинги ва гъудинав чиго, гьеб мехалда дин абун вацал, цинги гьа рачӀарал рачӀиналъухъ, нилъер ижтимагӀалъухъ, ахӀиялъе жаваб гьабун гьанир рачӀарал рачӀиналъухъ, цин нилъер мунагьал ричунел, нилъер какил кириги хъвалев. Пикру гьабица, нилъер рокъоб банани, мухъ хъвазе гьечӀеб какил, вацал, гьанир банани, нилъее кири хъвалев. Дица нужер гъо какил магӀнаги гъодалъ хазичӀо тезе ккезе гуро. Гъо хазизегӀан заманалъги нужер гъо нуж гъабуллъичӀого рукӀин гьаниргун бачӀа нужеца гъо. Нужеца гъо какал. Пикру гьабица, нилъеца хӀалтӀуде, хӀукуматалъ хӀалтӀуде ине ругони нилъ, дос вас хӀалтӀудаса рехичӀо, нилъер гъулъ буго аслан чи, дос нилъер мухъ чӀолечӀо дос. Чан къватӀин нуж дорезда мухъ хъвалеб хӀалтӀуде. Прогул хъвалечӀо хатӀазда, мухъ хъвалечӀо. Ва базери дуниялалъул пикру гьавулеб атӀунарелъидал, вацал. Гъо нилъецин гӀакъаналъе тӀас бихьараб гӀадин букӀун нилъеца гъодин гьабур магьар, нилъецинги гьагъадин гьазабил тун нилъеца. Гьедин битӀа нилъецинги гьаниб машидал баракат кин гьагъадин ккелин. Цоги, вацал, нилъеца цӀакъ гъабула, гьаб заманалда нилъ гъабул гурухъа рузманалдаса. Гьеб рузман щай как бананиги гьелъги сужо гуро, вацал. Гьаб дидаса гьеб как бачӀа. Нилъ гьагъа балеб букӀинчӀелъ, машидал рукӀинчӀелъ, гьагъалдаса цӀакъ гъабул гуруго. Ибну ГӀаббас, разияллагьу гӀангьу, цинги ГӀаббас ибн ГӀабдуллагьиде гьикъулеб буго цо асхӀабас: «Щиб абулеб, ГӀабдуллагь, дуца жинца щинаб сордоялъ нуса кьижичӀого, гӀибадатал сордоги борчӀулеб, щинаб къоялъ кӀалги ккун вукӀунев чиясул хӀакъалъулъ, жумгӀат жамагӀаталда, рузманалдаги жамагӀаталдаги жив унарин абун. Гьува финнар, гьев чи жужахӀалъув вукӀин абун». Пикру гьабица, рокъовги лъун, тӀагӀатги гьабун, сордоги тӀехьги кьижулечӀо, щинаб гӀумруялъул кӀалги ккун буго, гьев чи жужахӀалъув. ЖужахӀалъув инищха нилъее тӀагӀат къваригӀун буго. Гьединлъидал, вацал, гьаб рокъой рачӀинчӀого. Гьанже гьаб жакъа гьадинаб баракатуги гьадин кӀудияб жамагӀатгун гӀуцӀараб машид, гьаб росдал агьлу, вацал, гьанир рачӀинчӀого. Росдалъасги баракат бахъизе, машидалъасги баракат бахъизе гьанир рачӀинчӀого. Бегьиларо, рузман бачӀого гьенир рачӀинчӀого, цинги рукӀине бегьиларо. Цинги умумуца лъималги рачин ккела. Гьудул-гьалмагъзаги рачин ккела. Кин гьудул-гьалмагъ вукӀун гъов жиндир гьудулги рузманалда вачӀинчӀого, гьудул амин хъвазун вукӀун чи. Цинги гьедин жо, вацал, гьаб рухъ, гьедин гьабичӀун нилъее гьаб мунпагӀат букӀунаро. Цинги какги лъазабе ккола, вацал. Цинги гьеб как гьанаб абулеб жо: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункар». Садакъаллагьул гӀазим. Аллагьас кколеб Къуръаналда, какалъ нилъ кинабниги къабихӀаб, мункараб, нахъе чӀараб жоялдаса нилъ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Хириял гӀалимзабиги руго, нилъерго хӀурматияв Зайбаракат СагӀид-афандиги вуго, гьезул кӀи-кӀи рагӀи нилъеца абураб гӀемер-гӀемералдаса къокъ букӀина. Дие бокьила абизе къокъго, гьаб нилъ зобалазде, зобалазул кучӀдалде балагьулел гӀадин, малаикзаби зобалазул агьлу балагьун рукӀунел руго ракьалда ругел масжидазул. Гьедин нилъеца гьезде зобалазде балагьун рокьи гьабулеб гӀадин, гьез гьабулеб ккола ракьалда ругел масжидаздехун гьезие балагьиги рокьиги. Амма гьеб масжидазул кучӀи, гьеб дозул цӀадазул кучӀи гӀадин батӀи-батӀияб букӀуна, гьеб кучӀизабулеб жо. Гьаб Рамазан хӀажияс абухъего, гьаниб бугеб жаниб бугеб жамагӀат буго. Аллагьас тавфикъ гьабегиха, лъикӀаб жамагӀаталъеги, гьанир рачӀунел гьалбадериеги, бищун кучӀараб масжидалдаса цояб гьаб букӀине малаикзабиги рохизаризе. ГӀасал кӀудияв чияс абун буго, цо нухалъ жамагӀаталъулъеги рачӀунго, къватӀир хечӀ-хабарал ругел гӀолохъабазда аскӀоса жамагӀаталъул къватӀиве тун инаго, бокьун лъан жамагӀат рехун тарав чи я мунафикъ вукӀине ккела, я гӀадал вукӀине ккела. Мунафикъ кинха вукӀунев? 26 даража щиялда щаклъи бугонани гъосул. Нилъер хирияс щолинги абун хадуб. Гьев чи мунафикъ вукӀине ккеларищ? ГӀадал кидаха вукӀунев? 27-ги босичӀого цо босун тараб мехалъ. Гьев чи ахӀмакъ ккеларищ? Гьел ахӀмакъзабаздаса нилъ гьаруге. Нилъее баракат щвеяв Сайфулла къадияс, цо жиндир дугӀаялъ абун буго: «Аллагь, дуца дие иман кье, ризкъиялъул ургъел العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъее гьаб Рамазан хӀалица бицине кколеб жо гьечӀо. Цо бицен букӀуна, цо чиясул борхь бетӀун букӀарабила. Дов вихьизе вачӀарас гъов вас щибе бугеб гьикъараб мехалъ дос гьикъарабила гъосде дур борхь бетӀун букӀанищи? Дос букӀинчӀин абулебила. БукӀинчӀеб батани дуе бицин кквещинеха, дур бичӀчӀулареб бица, дур борхь бетӀун кин абулебила. Гьав мун цоги вачӀарулецин гьодинаб гьодо, дос гьикъиларищ доб жо? Досги гьикъарабила, дур борхь бетӀун букӀанищин? БукӀани абулебила гьас, гьедин батани дуе бицин кколарин гьеб, куду бихьун бугелъул абулебила гьас. Гьединаб мисал буго, диналъул вацал, бицунеб жо гӀемерлъун буго, амма гьабулеб жо дагьлъун буго. ГӀайиб рехизе бакӀ гьечӀо кидаго гьечӀолъаса. Нилъ руго гӀайиб. Гьаб Рамазан хӀалица букӀун, жакъа исламалъе мискинаб гьечӀо. Гьеб ислам гьечӀеб гьабиялъе гьабурал релълъарал садакъаги гьечӀо. Гьаб релълъида жанибеги гьаб аслияб таро хӀасадги, иблисги гьаб кинабго жо асул буго нилъер жагьиллъи, нилъер гӀилму гьечӀолъи. Нилъер жагьил рукӀине кканани, нилъ гӀалимал рукӀине кканани гӀилму цӀализе ккола. Бищун цебе чӀараб масъала жакъа бусурбабазда, гьаб гӀисин бачӀунеб гӀел, исламияб тарихалда куцин буго. Гьеб эменасул тӀадаб лъимал рукӀунелъул, мадрасаялда кӀун букӀани, рокъор рукӀаниги, гьеб эменасул парз буго лъимал куци. Гьаб чӀахӀияб гӀел, гьаб нилъ сунда щив ватаниги гьалда араб рикӀкӀ гьеб. Гьаб хӀисуларо. Гьаб бачӀунеб гӀелалъулниги гьел куцизе бищун цебе масъала гьеб буго. Цо чӀужу ячӀун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо аварагасул бахъарай. Гъолъ абун жин дугӀа гьабизе сахлъизе. Гьалъ щиб кколеб йикӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъолъ бицун буго ккараб жо. НугӀ ва КӀикь кьижун рукӀани жин, жинда хварай эбел рихьани жужахӀ бакьулъ цӀакъ. Гъолъул цояхъ гьоркьоб ккун букӀани, цо бетӀерал къалеб кколеб букӀунарищ? Кколеб. Цояхъ цо гьаб кколеб тӀакӀ букӀани кӀияб кколеб. Гьадин кколеб кӀияб жо буго, цӀа бакӀ лъугӀани гъой. Жинца гьикъани, я дир эбелин, мун как гьабулеб йикӀани, цинги дин ккураб йикӀани, дир инсуе хадур бетӀерчияс хъулухъ гьабулеб гьесие мутӀигӀаб йикӀани мун, мун щиб сабаб гьаниб ккарай? Гъолъ абуни, жинда эбелалъ раваяха дир яс, гьеб кинаб БакӀилъ гьаб бугеб. Инсулъе гъолъин. Цинги Аллагьас вахъа ракӀ бачӀана жинде, гьеб кьезе хӀалал бакӀалде, гьеб лъим кьунин дуца, гьеб бакӀалде хадуб. ЙорчӀана жин гьеб бакӀ батана. Цинги аварагас дугӀа гьабун, салатал вайна хъусманила. Гьединаб жо буго садакъа гьаб мажгит базе, мадраса базе, мутагӀилзабазе, мударрисзабазе кьураб жо гьикъиларо кибе кьурабин. Гьеб батӀи. Цинги кожа бабусин абура, щибха букӀин. Гьедин бугелъул цинги Аллагьас нужее тавфикъ кьеги киназулго лъикӀаб ккозе, квешаб тезе. Гьаб жакъа данде тараб гьаб мажлис, жамагӀат, Аллагьас жакъа нилъ гӀадинан метер къиямасеб къоялъ данде гьабиги дида. Амма рукъор аварагас ва рахъал гъоркь. Гьанир рачӀарал гьабадиги Аллагьас кириги гӀемер гьабиги. КӀикӀуни жамагӀаталда баракат лъезабиги, баракатал жамагӀат букӀуни. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мы, работники управления правительства, очень тронуты, что сегодня находимся в этой прекрасной мечети в селении Кутуми вместе с вами и вдвойне рады тому, что представилась возможность выступить с поздравлением открытия мечети. Я думаю, что открытие этой мечети в селении Кутуми приведёт к согласию, миру и объединению всех мусульман, проживающих в вашем районе, а также в республике. Мы долго жили без духовности. Нам внушали безбожие. Слава Аллаху, что сегодня с нас сняты оковы притеснения, ослабление совести. Наш пророк, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, говорил: «Кто построит мечеть на земле или окажет содействие в её строительстве, моральную или материальную помощь, тому Аллах построит дворцы в вечном раю». Но украшение мечети внешне не самое главное. Главное — украсить её своим посещением и обучением детей. Ибо пророк говорил: «Не действителен намаз, совершённый проживающим по соседству с мечетью», а соседями называют тех людей, кто проживает на расстоянии 40 домов со всех сторон, следовательно, почти вы все становитесь соседями мечети. Ещё говорил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «Каждый первый шаг, проделанный в мечеть, устраняет и очищает от грехов, а второй возвышает, увеличивает Аллаха». Дорогие братья и сёстры, пусть прихожане этой мечети будут любимыми рабами нашего Создателя и обитателями рая на том свете. От имени управления по делам религии провинции Эрде и от начальника управления Ахмад-Хаджи лично разрешите поздравить вас с открытием Джума мечети в селении Куни. Пожелать вам, жителям селения Куни, мира, счастья, благополучия в каждом доме. Позвольте также поблагодарить Шейхова Магомеда, глав администрации района и сел за их доброжелательное отношение и оказанную помощь в строительстве этой мечети, а также всех тех, кто помогал финансами, материалом, советом или своим трудом. Дай Аллах им здоровья, их благополучия, мира, согласия, обилия и бараката. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хочу с наступающим Рамадан месяцем. Дай Аллах, чтобы этот Рамадан месяц нам всем перед Аллахом очистил все наши грехи. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. الحمد لله. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره. والحمد لله الذي لا يخيب من رجاه. الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه إلى غيره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Гьаб бакӀалда рузман къоялъ вагӀза букӀуна цо. Цого-лъебего чияс цого жо бицунелъул пайдаги букӀуна. Гьабизе кколеб вагӀза жиндир агьлуялъ абун. ТӀадехун гьезда вагӀза гьабиги цо тӀаде хабар бицӀи рекъараб букӀуна. ГьечӀонани МахӀачхъалалдасани вакӀи вугел, нилъеца цо дагьаб жо бицун тела, иншааллагьу тагӀала. Диналъул вацал, Аллагьу ТагӀалаяс Къуръанул Карим, хириял Къуръаналда жаниб абулеб буго гьадинаб: «إن الدين عند الله الإسلام», – илан абулеб буго. Аллагьасда аскӀоб битӀараб дин дила исламияб дин бугила. Аллагьу ТагӀалаяс исламияб дин гуреб къабул гьабуларила. Цоги жоялда жаниб дуниял къабул гьабуларила. Жиги Аллагьу ТагӀалаяс Къуръан Карималда жаниб абулеб буго гьадинан: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». صدق الله العظيم. Дица жин-инсан дун цо гьавизе, дие лагълъи гьабизе лъун гурони бижараб гьечӀила. Диналъул вацал, Аллагьас нилъ рижана жиндир лагълъиялъе. Нилъеца Аллагьасе лагълъи гьабизе ккола Аллагьу ТагӀалаяс нилъее Къуръаналда, хӀадисалда аварагас амру гьабун бугеб къайдаялда. Гьелдаса нахъе хун нилъеца дин ислам цоги батӀияб къайдаялда цӀазе бегьуларо, къасе бегьуларо. Нилъ ракълъизе рилълъизе ккола Къуръан-хӀадисалда. Нилъ ракълъизе рилълъизе ккола гьеб Къуръан-хӀадисалдасан мазагьибал росарал ункъого имам. Гьениб жаниб хӀалтӀи гьабурал киналниги автадал. ТӀарикъаталъул рукӀа, тӀарикъаталъул гурел шагӀирал рукӀа, гьез босана Къуръан-хӀадисалдасан гӀелму. Гьелда нахъ рилълъизе ккола гьеб амруялда. Аллагьас тавфикъ кьеги гьелда нахъ рилълъизе. Диналъул вацал, дица гьанже халат бахъиларо, гьанир гьаниб гьабун буго вагӀза, цо нилъеца дугӀа гьабила. Гьаб мажгит барал чагӀазеги, гьаб мажгиталда жаниб ругел, рачӀарал, къватӀисе рукӀа, гьанисе рукӀарал чагӀазе нилъеца къокъаб къайдаялда дугӀа гьабун тела, халат бахъизабичӀого. абичӀо гӀоларо. Гьадинан абун буго, гьудулзаби, аварагас. Аллагьасул Къуръаналдаги буго гьадинан, гьеб нилъее гьаб диналъул вацаласги бицана: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Амма масжидал гӀуцӀулел водила, кицадила гьел гӀуцӀулел масжидал? Гьев Аллагьасдаги божулев, Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев чияс гӀуцӀулила гьал масжид. Маскитал гӀунцӀи батӀияб буго. Цояб буго маскит гьадинан, гьалъул гьадин бихьулеб къайдаялда гьаби, гьалъе хӀажатаб жоги чӀезаб. Цо кӀиабилеб гӀунцӀи буго, гьаб маскиталда жиданиги рачӀун, гьадаб Къуръан-хӀадисалъ амру гьабураб къайдаялда гьаниб жаниб гӀибадат гьабун гӀунцӀи. Аллагьас уже тавфикъ кьеги кӀиябго гьабизе. Аварагасул хӀадис буго гьадинан, нилъеца гӀараб мацӀалда цӀалиларо, цӀалун заманги гьечӀо. Гьаб Аллагьасе гӀололъун цо бокъо къабла хӀинчӀ буго гьеб, гьелъул бусен гӀанасеб къадар. Жинца гьаб маскиталъе кумек гьабурав чиясе Аллагьу ТагӀалаяс алжаналда жаниб рукъ балин гьесие. ТӀокӀаб щиб хабараб буго гьеб? Гьеле гьеб гьабураб кумек гьабурав чиясе рукъ балин. Гьединанго гьаб маскиталда жанив вачӀун гӀибадат гьабурав чиясеги балин. Гьедин бугелъул, диналъул вацал, тавфикъ кьеги киназего лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе, Аллагь гьабизе. الحمد لله رب العالمين. يا قاضي الحاجات ويا مجيب السائلين. أنت ولي الأمور. أنت ولي الأمور، اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. Хирияб РахӀман, дуца Къуръанул Карим, хирияб Къуръанал жаниб абун буго, БетӀергьан: «أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون», абун буго Къуръаналда. ДугӀа гьабун ахӀулев чиясе жаваб гьабилин. Нижеца ахӀула гьарула, БетӀергьан Аллагь, жаваб гьабилин. Дуца рахӀматлъун халкъалда витӀарав, дуца мигӀражалда ахӀарав хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «الدعاء سلاح المؤمن», муъминчиясул ярагъ дугӀа бугила. Дуца нижер гьаб дугӀа ярагълъун гьабе. Жиги абулеб буго хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас: «لا يرد البلاء إلا صدقة», илан. Дуниялалда тӀад рачӀунел балагьал садакъаялъул рахъалъан. Диналъул вацал, гьаб масжидалъе квербакъи, гьаниб жаниб гьабураб жо, гьаб жо садакъа буго гьаб. Гьедин жинда нижеца гьаб, РахӀман, гьаб масжид барал чагӀазе, гьев шайхев МухӀаммадие, гьесда ругезе, гьел руччабахъ гӀахьаллъун, гьаб бакӀалъе, гьаниб жамагӀаталъе кумек гьабураб. Дуца, БетӀергьан Аллагь, гьезие гьеб рухӀ бахъизе, иманалда рухӀ бахъизе сабаблъун гьабе. Мункар-Накирасе жаваб кьезе тавфикъ кьолелъун гьабейилан гьабуна. Доб гӀаршу РахӀманалда щвараб кӀияб рахъалда цӀалъи тӀад мегӀер гьабейилан абуна. Сираталдасан айин амру гьабураб мехалъ цере унеллъун гьабейилан абуна. Анкьабун жужахӀалъул кӀалда цере гьадалгун гьабейилан гьаруна. Ливаул хӀамд ресалъул байрахъалда гъотӀ рахъунлъун гьабейилан гьаруна. Микьабго рагъ, алжаналъул рагъ, бокьараб рагъдасан жаниб айин амру гьабулеллъун гьабейилан гьаруна. Дуца гьезул хвараб мунагь чуре, БетӀергьан. Гьел хварал гӀазабалда ратани, гьезул гӀазаб тӀаса инзабе, РахӀман. Гьел рахӀматалда ратани, гьезул рахӀмат цӀикӀкӀизе гьаре, РахӀман. Гьединго дунявияб балагьал тӀаса инзе гьаре, РахӀман. Гьезул зуррияталда жаниб гӀалимзаби, имамзаби, вализаби, шайихзаби рахъзаби, БетӀергьан Аллагь. Гьаб дуниябияб гьаб рукъалда жаниб гьезие кигӀан гӀадин тӀадаб балагь дуца тӀаде чуре, РахӀман. Гьеб МухӀаммадие хас гьабун гьединго гьеб цогидазеги. Гьадин масжидал гӀунцӀураб букӀине тавфикъ кье, РахӀман. Метер гӀаршу РахӀманалда аварагасул хӀавзалдасан нижер лъим бикӀинеллъун гьаре. Гьезул зуррияталда жаниб кидаго дуца, БетӀергьан Аллагь, баризе дунялалда гъеблеб бечӀоге. Гьедин ва гьаб жамагӀаталъулги хваразулги мунагьал чуре, РахӀман. Гьезул хварал рахӀматалда ратани, гьезул рахӀмат цӀикӀкӀизе гьабе. Гьел гӀазабалда ратани, гьезулги гӀазаб тӀаса инзе гьабе, РахӀман. Гьедин ва анцӀила вачӀаразулги, киназулги, хасго Дагъистаналъул бусурбабазул балагь тӀаса росизе. Нижер битӀараб нухда ине тавфикъ кье, жакъа русул битӀараб тарбият кье. Нижер вагӀзусазда тӀамун тоге, РахӀман, дуца гьабе нижер гӀадлу. Нижер анфусазул гӀадлу гьабизе дуца нижеда чӀела, БетӀергьан Аллагь. Нижеда жаниб питна гӀемерлъулеб буго. Дуца ислам бичӀчӀизе гьабе, РахӀман. Исламалъул магӀна бичӀчӀизе гьабе, РахӀман. Исламалъул нухалда ине тавфикъ кье, БетӀергьан Аллагь. Нижер гӀадатияб жал лъугӀизе гьабе нижер. Гьелда лъеги тавфикъ кье, БетӀергьан Аллагь. Киназул мунагьал чуре. Киназда Аллагь гурхӀе. ارحم علينا وارحم موتانا. الفاتحة. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, динияб идараялъ нужеда бахъулеб буго гьанже тӀаде гӀунтӀула бугеб баркатазул, рахӀматазул тӀураб Рамазаналъул моцӀ. ХӀакъарас бараб гьеб моцӀалдасан давла босизе гӀамал гьабе. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, Аллагьасул кутакалда рахӀматал рещтӀунеб, Аллагьас къойилго щибаб сордоялъ азар-азарго чи жужахӀалдасан бусурманчи хӀакъулеб, цинги гьабураб гӀамалалъул хириги азар-азаргоялде бахулеб, гьединго гьабураб квешлъиялъул гӀазабги гьединго цӀикӀкӀараб даражаялде бахулеб моцӀ буго. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, лъикӀаб гьабун, квешаб тезе таваккалги тӀаме, Аллагьасдасан кумекги гьаре. Гьаб данделъиги нилъер талихӀаб, баркат бугеб данделъилъун Аллагьас гьабеги. Хириял диналъул вацал, нилъедаса цере кӀалъараз бицизе кколеб жо бицана, бугониги инсанас цо жоялда гӀамал гьабизе кканани, цо пикруялъул инсанасул рекӀелъ накъиш бугичӀунани, гьеб жо цинги бачӀун, рагӀун, кӀочон кколеб гӀадатги бугелъул, нилъер гӀемерисезда кӀочолебги бугелъул, гьаб цере кӀалъаразго бицараб жоялъул, исламалъулги, мажгиталде рачӀиналъулги, лъималазе тарбия кьеялъулги, тӀадеги нужер рекӀелъ дагьабги щулалъун букӀизе къокъабго, гьеб жоялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб бицен гьабила. Аллагь жидедаса разилъаял асхӀабзабаз ислам цебетӀезабиялъул мурадалда, халкъалъухъе ислам щвезабиялъул мурадалда кинабниги жо кьуна. Гьел сундасаго барахщичӀо. ХӀажат ккараб бакӀалда гьез кодоб бугеб боцӀиги кьуна. Гьале ккараб бакӀалда цинги рухӀалги риччана исламалъухъ, ватӀанги биччана, аскӀобги биччана, кинабниги жо кьуна. Ислам цебетӀезабиялъул Жакъа Дагъистаналда исламалъул иш кколеб буго. Гьездаго гьезго баччарабго раччи баччизе ккола Аллагьас жидее, масала, дагьалиги бокьун рахъалъ рес ккурал чагӀазде. Гьебго исламалъул раччи баччизе ккола, цинги Аллагьас жидее халкъалда жаниб цинги машгьурлъи, рагӀиги канлъи кьурал чагӀазде. Ай, масала, нилъер росдал сельсовет бегавулин абун вукӀула, цинги депутатин абун вукӀула, хӀукуматалда жаниб рагӀиги канлъараб гӀадамал гӀенеккулев чи вукӀула. Гьев чиясдаги буго Аллагьас жиндие кьураб ресалдасан, рагӀиги канлъиялдасан пайдаги босун, кӀалалдасан кумек гьабизе. Гьединго Аллагьас кьураб, Аллагьас рес кьурав чи вукӀине бегьула бокьун рахъалдасан. Гьел гӀалимзабаздаго гӀадин, Аллагьас рес кьурав чиясдаги тӀалаб гьабизе буго гьеб исламалъул, ислам цебе баччиялъул амру, гьесдаги Аллагьас бахтарулъун буго. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинавниги инсан хвелалде цеве инсанасда бихьизабизе бугила жиндие ахираталда букӀунеб жо. ЛъикӀав чи ватанани гьесда бихьизабизе бугила живго рещтӀунеб алжаналъул бакӀ. Квешав чи вугонани, квешав чиясда живго букӀунеб жужахӀалъул бакӀ бихьизабизе бугила. Гьеб мехалда инсанасда ракӀалде ккезе бугила: я БетӀергьан Аллагь, цо хӀухьел жиндир гӀумруялъул тӀадеги жубазабунани, хвезехъин вугев чиясда ракӀалда кколеб жо. Цо хӀухьел жиндир гӀумруялъул тӀаде жубазабунани, гьаб дуниялалъул тӀамги жив вугонани, дуниялалда бугебщинаб бечелъиги жиндир кколеб бугонани, гьеб кинабниги жо кьелаанила жинца, цохӀо хӀухьел жиндир гӀумруялъул тӀаде жубазабунани. Цо хӀухьелалда жаниб инсанас цохӀого цо Аллагь абураб калима абизе ккола. Гьеб жоялъул кьезехъин буго нилъеца дуниял кьураб бечелъиги дуниялалъул ханлъиги. Нилъ ахираталде ун хадуб нилъее лъазе буго Аллагьас нилъее кьураб гӀумруялъул къимат. Гьеб мехалда бокьизе буго, хириял диналъул вацал, нилъеца исламалъе кумек гьабун, нахъе тей цо жо исламалъе. Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ونكتب ما قدموا وآثارهم». Дица хъвалеб бугилан абулеб буго Аллагьас, ай хъвазе малаикзаби тӀамун руго нилъеца гьабурабщинаб гӀамалги чӀаго-чӀаго, нахъе тараб халкъги. «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсан хвараб мехалъ, гьесул гӀамал къотӀулила, гьабулеб лъикӀаб гӀамал. Лъабго жоялдаса хутӀун: «صدقة جارية», хӀалтӀулеб садакъа. Масала, исламалъе гьабун тараб кумек, бан тараб мажгит, мадрасаялъе гьабураб, гӀилмуялъе, мажгит-мадрасаялъе гьабураб кумек. Гьеб ккола садакъатун жариятун, нилъ хвараб мехалъги, ай нилъее, масала, цӀидаса цоги лахӀзат тӀаде цӀикӀкӀинабунани, дуниялго, дуниялалъулго ханлъиго кьезе бугел чагӀи нилъ, гьеб къимат лъараб гьеб заманалъул, нилъер гӀумруялъул къимат лъараб заманалда нилъ хвараб мехалъ, гьоркьоса къотӀилъго нилъее къотӀулареб гӀамал ккола нилъеца, масала, гьеб садакъатун жарият, дуниялда нилъеца исламалъе гьабун нахъе тун тараб кумек. «أو ولد صالح», яги лъикӀав васниги хутӀун, тарбияги кьун, унго-унгояб, масала, исламги, иманги бичӀчӀарав вас, лъикӀав вас нилъеца нахъе танани, нилъ хун хадуб, гьебги буго, хириял диналъул вацал, нилъее, масала, гӀамал, нилъ хун халат ругонаниги, нахъеса гӀамал къотӀулареб. Яги «أو علم ينتفع به», пайда босулеб гӀилму. Гьанже гьанже кколеб муха цо кварцӀи какил тӀамизе вахъараб гӀадин. Гьал гӀалимзабаз цеве тӀахьазего. Хириял диналъул вацал, рецц Аллагьасе буго жакъаги муъминзаби цоцазул гьумер бихьизе гьанир ракӀаризе ракӀарарал. Жакъа нилъеца гьабулеб бугеб гьаб мажгит рагьи. Гьеб мажгит рагьи гьединаб бигьаяб жо гуро гьеб, зодоб баккараб, цоги цӀикӀкӀараб, тӀогӀадинаб жо бугеб. Гьаб лъикӀал кӀала, гьаб расалкалда жаниб цоги гван, гьел ккана, берцинлъи бачӀана, гьаб бакӀала бараб, гьаб гаргадубеги, гьанибеги, гьанисебехъе цо батӀияб нур бачӀана гьаб мажгит баялъул, мажгиталъ бихьизабураб сипат-сураталъги. Хириял диналъул вацал, гьаб баялъе сабаб буккарав имаматалъе Аллагьас нусаго рахъалъ бакъаги, дуниялалдаги ахираталдаги. Гьезие нух бихьизабулелги, хасго гьаб мажгит балаго, жиндир гӀумруялъул чорхол сахлъиялъухъ балагьичӀого, жинца кӀвахӀ тун сундал барахщичӀого гьалъе гьев уртахъарав, гьалъе квер бакъарав ГӀусмани. Гьев Шейх МухӀаммад эмен кколев чи. Цоги, диналъул вацал, хасго гьеб абизе букӀараб жо буго, ишинцабазул хӀалалъи нилъер Къуръан гӀодор ракӀалъул рахъалъги. Гьаб ракӀ букӀарал чи руго гьитӀинаб хӀажина абун мунагьал чураги жиндир жавад ханилаго. РакӀ буго гьаб кинабго букӀараб мицани хаб кӀикӀунеб буца. Гьел буги Аллагьас анкьумуна жугьан Аллагьас даражаби цӀикӀкӀинареги, гьездаги Аллагьги гурхӀаги. Диналъул вацал, жакъа гьаниб бицине дун гӀадинав чиясул щиб бугеб? Дие букӀараб жо буго Аллагьас нужее гьаниб жаниб ракӀарараде гьаб мажгит букӀаги. Гьалъухъ рукӀи ккун, Аллагьас кинав чиясул рукӀелъ берцинабиги мажгит, мажгит берцинабиги, гӀадан киналха, гӀадамал жаниб унар руго, абу цӀерад Къуръан багура. Нилъер кинасулго мурад букӀине ккола гьаб жо къачӀайги, гьалда хӀалтӀиги, гьанже кинха бугеб гьаб бакӀалда гьоркьоб хӀалтӀи? ЦӀакъ лъикӀ буго гьаб байха, бакӀ гӀоларо, халкъалда гьоркьоб бугеб гьаб. Нижер рубаги буго, гьечӀебаги гьечӀо, гьаб тушманлъиги, гьаб жахӀда-хӀусудлъиги, гьаб жо буго, заминахъеса рукъос гӀагӀнаб ккараб жо. Гьабала Рамазан хӀажияс бицана, бихьараб жо бицин цӀуней мунагьалде унила. Гьагъас абухъе буго, жакъа дида дир рукъоса жо бикъулев чи ватанани, гьесда абизе кӀолеб гьечӀо, ле, гьеб жо бикъуге, товарищина. Гьеб жо бегьуларин, квешаб жо гьабулев чиясда абулеб гьечӀо, квешаб жо гьабугейина. Гьагъадинаб балеб ккун мухъал хӀинкъун вуго, хӀинкъуге Аллагьасда хӀинкъа. УркӀараб жоялдаса хӀинкъизе кколаро. Жив гьавурав эбелалдаса хӀинкъа. Жиндир бетӀергьан ккола Аллагьасда хӀинкъа, Аллагьасда вищун гурукӀин багьечӀо гьаб. Бекке ккураб жо буго гьаб. Сапар гьечӀищха? Метерисеб къоялда гьанив вукӀин чиги гьечӀо гьанир ругелги. Жакъа нилъеца гьаб жо Аллагьас азарде бахараги нужер гьанир рекӀараб хӀетӀги Аллагьас кинасулго гьабураб зияратги къабулаб гьабеги. Азарде бахуназеги гьабе, къабулги гьабеги. Кин гьаниб бицин щиб бугеб дун гӀадинав чиясулха. Дица гьалда толеб буго, Аллагьас къабул гьабе кинасулго ракӀиги. Жиндаги лъаларищ щвейилан. Живго нужеда малачин кколеб гьаб. Гьединаб дин биччан бугин абун гьадаб диналъе, цинги абулеб, данде абулеб хӀакъикъ буго. Цинги гьеб нуралъул бетӀергьанищ мун, нужер гьанив чи вугев, МахӀачхъалаялъул советник, ГӀали Кутубдин заместитель, цинги цо кӀиго рагӀи гьабив, бачӀиндаго МахӀачица цо нижер мадрасалъе гьабураб кумекги босун гьарис. Цо МахӀачида гъолащун бугин абун дун щвана динас ректорас цо кумек жо гьабизе нилъее дагьаб гъос, цо гьаб жо гьабелаго, цо щванщинаб гъос, ва Рабиулахъе гун, цо хӀухъе гун, гьабураб кагътазулги, цо газалъул, жугьалъул тейин абун, регистрация гьабураб жоялъул тейин абун, гъос ракӀалъ цӀарун гъос гьабураб кумек. Гъоб исламалъе кумек гьаби кӀудияб жо буго. ТӀадегӀанги анси хӀалтӀухъабазда гъоб гьабизе кигӀан ккола. Гъоб депутатазда гьоркьоги кигӀан, бокьанаха, гъоб миллиардал, нусго миллиард, сейчас цо миллиардги гьабуларав, цо лъабго щуго миллион ккола гьаз гъобалъ. Бищун цебе дид бихьулеб буго, дир гьаб бищун цебе буго, мадрасалда кумек гьаби. Лъималазе кумек гьаби. Нилъ так, диц напсат гӀелму цӀаланчӀо, нилъ цӀалун бажарарин, бажаранха, гьеб кӀудияб жо буго, масала, гъол лъимада, гьиссинан лъимада, чӀахӀаданан жо гъоз толеб буго. Кинабго телевидениялъги, кинабго жоялъги, гьеб, гьаб мадрасалда лъимал цӀалиялъ данде хӀалтӀун буго. Цо гӀемер кӀалъанги ананчали, мутӀасиги чӀвара, Аллагьас баракат лъеги, гьеб исламалъул мадраса буцизеги, гьев ГӀали кумек гьабизеги, гьадинаб машгьидалъ гьабураб динаб гьадинабго, Аллагьас кӀиго кӀудияб мадрасаги гъуба байзе гьесие кумек гьабизе. Аллагь рази лъеги. Бугел гьадаб мударрисаби ва директорал, гьал чагӀи хвалченги бахъун чӀолги гудов, вас абухъе вайукъотаздаги, дугӀадаби церолъубал дурел къадал реччаларин абун, гьал умумул цо кӀалъали гьечӀо. Досул пикру щавареб, щай бегьулар умумуца гьел лъималазул гъол гьабизе мударрисабаз гьабун? Бегьуларищ гьабизе? Гъурала хӀукуматалъ институталъ цӀалун ругел лъимал рачунарел хӀукуматалъ армиялде. Гьадал щай рачунарел, гьал нижелъ ба щай рачунел, цо гальба хутӀияб цӀалулахъе гьабизе, умумуз щай бегьулар гъурайине? Умумуз гӀайиб бугуреб жо. Цо гъоба лъималгун, жиги гӀемерисез нужеда бихьула, рокъосе гӀемерисез бязи кӀолари бачӀун гӀемерисез. Гьал лъимал данде рачун. Рокъода лъимал, гьал кативе гьабун, гьал чагӀи тӀорабал рукъо чагӀаца, гьитӀинаб хӀакъ гуро. Гъодина гъодинца хвалчи бахъун чӀун гъо ана реччалда, умумул цо кӀалъали гьечӀо. Дица гьечӀо гьеб жоялда, нужеда щай бутӀар умумузда? Гьеб жоялда нужеца къваркьезе ккела. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. Я мужик, вацал, русия, ва табират ва гьалал, абиле гьаб машгит байилъе гӀемераб бугеб накъит жаниб лъугьана гьаниб жаниб. Щиб лъугьараб гьал жаниб? Гьасдуясе тӀамун, кисадасе тӀамун, далас гьаласе тӀамун, гьалаб гӀадамазе тӀамун гьаб. Щиб абун? Дица цо гьечӀеялъ ихтияр гьабуна, цо гьечӀезул кьани жидеца тезарилан абун гьалъул иш жиде щулелъун ругел гьазул лъималазул лъимал гьечӀеги лъугьун. Гьелда таза гӀайиб бугелъи щибги. Гьелъ заманалдасан щивниги чияс гьабун тӀаде бокьулареб лъан, щивниги чияс гьалъул мунпагӀат гьабулареб лъан, нусго соналъги нилъер русаца гьаб машгит базулареб лъан, цо тайпала данги бан, дун гьалъул машгиталда жанив тӀаде вахъараб гьундеги лъала. Заманиялъул гьуку цо-цо чияс букӀула, заманиялъул гьуку хъадиб бугев чиясда цо гьакида рекӀчӀунан нилъер рекӀелъе щоларо, гьеб гьуку жакъа ГӀусман-хӀажиясул вас, ГӀиса-хӀажиясул МухӀаммадихъ бугин, гьесдаги, гьебиле гьесул эмен ГӀусманги гьаб машгиталъул базе бугин, машгиталъул председательлъун дица гьавуна, нужеца къабул гьавуна. Гьелалъун гьабила гьаб машгит гьабизе гьелдаса нахъе бикьун унеб мехе бекьун унеб гӀур киниги гьел чияз гьалаб тӀаде хӀабулъи гьабуна. Аллагьасде рецц буго, салат аварагасе буго, нагӀана ункъабго тушманалъе буго, гьев ГӀусман-хӀажияс дун гьалъул къудсебесеб гьагъабала газабалеб, гьагъабалеб дугӀа гьабизе вачана. Дица гьеб бала лъикӀалахун дугӀаги гьабуна, росдал агьлуялъеги, гьаб цебе туркӀиялъеги, кинабниги аварагасде щвезегӀан ахӀиги бана Аллагьасдеги. Аллагьас гьеб дугӀаялъе жаваб гьабуна ккола дица гьаб машгит нилъехъе бан жакъа кьелалъун. Нилъеца киназго шукру гьабизе ккола, кинавниги инсан вукӀизе бегьуларо гӀодовккун, жакъа дун къваричӀо илан абун машгиталъул адабги тун, машгиталъул хӀурматги тун. гьадинаб машгитал нилъее гӀуцӀизе, нилъее гӀолохъаби тӀамиялъун. Аза-азар баркала, аза-азар баркала Аллагьасул рахъалъанги, киналниги жамагӀатул рахъалъанги ГӀиса-хӀажиясул МухӀаммадиеги ва гьесда сверухъ ругел лъугьун ругел киналниги гӀолохъабазе. Аллагьасде рецц буго гьединал гӀолохъаби, нилъее бажарулел гӀолохъаби нилъеда гьоркьоб рахъиялъун, рижиялъун. Аллагьас эзеги, эзул эмен-инсуеги ва чӀехиялазеги, хваралазеги, чӀагоязеги Аллагьас дуниялалъулги ахират талихӀ кьеги. Кинабниги дуниялалъулги ахираталъулги бугьутиялалъул щаги батаги. Кинабниги машгитазеги, мадрасабазеги, мискин-пакъирасеги квербакъизеги талихӀги кьеги. Киназего эзул адабалги берцинаб гӀадалсаги, мацӀалги, рагӀалияб рагӀиги бичӀчӀун рукӀизе Аллагьас нилъеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Жакъа икӀун жамагӀаталъ гӀемераб цӀузаб берцинаб иш буго Аллагьасе. Аллагьас кӀодолеги киналго. Жакъа магӀаладирил жамагӀаталъул киназулго гьанир регьаралги руго, рехчӀелунги росул жамагӀаталъулго салам буго икӀундирехъеги ва гьанир жанире, жакъа гьанире данделъиялъе регьарал киназулги. Аллагьас салам гьеги нужела. Жакъа бихьулеб буго бищун Аллагьасда хӀинкъарав чи щивелда. Аллагьасда хӀинкъарав чи вугилда, Аллагьасе гӀужда щуяб какги банев, Рамазан моцӀ алалъги квенев, закат захӀги бахъинев, жинда адал фаризаял жалги винев, хӀалкӀани суннатал жалги винев чи. Гьев чи вугилдаха Аллагьасда хӀинкъарав чи. Аллагьасда вокьарав чияс абулел хӀинкъарав абу. Аллагьасда хӀинкъарав чи вугилда, жинда абкъутӀарав Аллагьас абкъутӀарав вугилда. Дир балагь гьаниб цебе гьечӀо, Аллагьас киналго рохалила ва мижгитазул жанир кидаго, киналго росул жамагӀатго ва меженижги баркатги щун, киналго гӀужда какде энде Аллагьас къуват кьеги нужее. МугӀалимде цебе цо-кӀиго лъабго рагӀи гьанчи анцӀ ккана. Нужеда бакӀалда бугеб, гьаб жамагӀаталъе гьаб нужее гуронани, цоги имаматалъул, цоги МухӀаммадица кумек гьабулеб гьечӀила. Нилъер аслияб мажгитлъун букӀараб Малигина 60-алда бугеб, гьеб бакӀалда гьес проект гьабуна 200 миллион жиндихъ ининзе кьезе бугеб жо. Гьеб бакӀалда гьеб жиндир счеталдаса гьеб проект гьабун чияс. 200 миллион. Гьанже цо 600 миллионалъе гьес фундаментги бухъана рахъе. Гьанже гьеб азарван гьабизе ниятги буго. Гьаб мажгиталъул гьаб гьанже гьаниб бан бугеб мажгит гӀанасеб, гьаб мажгит гӀанасеб блок гьабуна гьес МахӀачхъалалъул мажгиталъул ракьулъ. Дун цӀакъ кутакалда вохарав вуго. Гьев дагъистанияв, гьев бахӀарчи, гьеб гуребги, гьес Аллагьасе гӀололъун гӀемерал цоги-цогидалги ишал гьарурав чи вуго. Гьес гьабураб жоялъул бицен гьабун гьаниб тугьуна. Цо гьаб лахӀзаталда нижер МахӀачхъалаялда гьабураб жоялъул гьаб цо къадар гьаниб гӀакълу бугев чиясе бичӀчӀо. Гьединав чи вуго гьев, Аллагьас кьун вуго гьединав чи нилъехъе, майилан абун, гьесухъ Аллагьас кьун вуго боцӀи, гьеб боцӀи хвезабизе лъалеб буго гьесда. Аллагьас гьесие тавфикъ кьеги гьединан гьабизе, гьел мажгитал гӀуцӀизе, гьеб кьун вуго Аллагь лагълъунги вукӀизе. Аллагьас тавфикъ кьеги гьесие. Гьанже, диналъул вацал, цо-цо чагӀазда ракӀалда ккун букӀунеб буго гьадинаб. Гьадинаб ккунеб буго. Гьаб мажгиталда жанив вачӀун, дица рузман баялъул гуронани, жиндие кири гьечӀилан абун ракӀалда ккунеб буго цо-цо чияс. Рукъусан щаб рикӀкӀун эсие кири буго. Жеги дица нужеда гӀемераб жо букӀана бицизе, гьанже гьеб бицизеги гьабизеги замана гьечӀолъиялъ гьеб жо вагӀза-насихӀаталъул нилъеца жо, цере чагӀаца гьабидал цого жо гӀемер повторить щванилан абун бицичӀого тана. Цинги, масала, рукъуса радал хехаб заманаялда жаниб, рукъуса къватӀив вахъанани радал хехо чи, тӀоцебесеб сагӀаталда гьанив жанив вачӀанани, аварагасул хӀадис буго, гьанив жанив вачӀун гьаб доги чӀанани, доваса гьанив вачӀиялъухъ, Аллагьасда гӀагарлъизе кьун, варани садакъатиги кьун, вараниялъул кигӀанасеб ажру бугоси, гьедигӀанасеб ажру щолила дав чияс. КӀиабилеб сагӀаталда вачӀанани, гьесие дила Аллагьу ТагӀалаяс баччун гӀака, Аллагьасул нухалда садакъаде кьураб мехалъ гьелъул гӀанасеб ажру хъвалила гьес. Лъабабилеб сагӀаталда вачӀараб мехалъ, цурдул жиндир ругеб куйдул гӀад куй садакъаде кьураб мехалъ гӀанасеб кири хъвалила гьесие. Ункъабилеб сагӀаталда гьанив вачӀараб заманаялъ, цинги баччун анкьго садакъадеги кьун гьелдалъун кири гӀанасеб кири хъвалила. Цинги гьелдаса нахъе, цинги гьонов, бищун ахиралда зани вачӀарав чиясе малаикзаби имамасул хутӀбаялда гӀенеккизе, дал рачӀунел чагӀазул дафтарал икъан гӀодочӀони. Дав чиясе гьадав имам хутӀбаялда вахизегӀан, гьанив жанив вачӀарав гьагъа бакӀалда гӀибадат гьабулев чиясе буго гьагъадигӀанасеб ажру. Даб рузманалъул данде гуро гъосие бугеб. Рузманалъул жиндирго кири буго досие, гьагъаб ужра буго гъосие тӀаде дополнительно кьолеб. Гьедин бугелъул рузман къоялъ рачӀине киназего гьаб мажгиталда жаниб, гьединаб ужра босе тавфикъ кьеги. Нужеда ракӀалда ккоге, диналъул вацал, Аллагьасе нилъее цо жо гьитӀинаб жо гьабунани, гьеб Аллагьасе нилъер 700-ила бахина гьабулеб буго гьеб. 700-ялдаса тӀадеги бокьарасде цӀикӀкӀидаги гьабулеб буго. Гьедин бугелъул цохӀо ккелги, цохӀо хӀетӀеги гӀадада тоге, гьаб мажгиталда жаниги рачӀа. Гьаниб къадахъ рукӀуге, сверун рукӀуге, гьедин кираги босе, ужраги босе. Тавфикъ кьеги. الحمد لله رب العالمين. يا قاضي الحاجات ويا مجيب السائلين. أنت ولي الأمور. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أبصر عيوب أنفسنا قبل عيوب الأغيار. يا إله العالمين ويا مجيب السائلين. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في الرزق وصحة في البدن وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة وعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك تحب العفو فاعف عنا يا كريم، يا إله العالمين ويا مجيب السائلين. Дуца Къуръанул Карим хирияв Къуръаналда жаниб абулеб буго, РахӀман. АхӀейила ахӀаралъе жаваб гьабилин. Дур гьеб Къуръаналда жаниб бугеб калам ниж божула, РахӀман. Гьеб божиялда ниж, РахӀман, нижер хьул буго, РахӀман, дуца къабул гьабилилан. Ниж ахӀулеб буго. ДугӀа силахӀул муъмин, чиясул ярагъилан аварагас абун. Жакъа нижеца гьабураб дугӀа дуца нижер ярагъ гьабураб ТӀадегӀанав Аллагь. Нижер дугӀаялъе жаваб гьабизе. Я Аллагь, гьаниб жаниб гьаб мажгиталда гьедин буго аб садакъа кьурун балагьан нахъе чӀваларин абун цоги хӀадис буго. Гьаб кинабниги гьабурабщинаб гьаб мажгиталъе букӀа, гьаб мажгит бугеб МахӀачхъалаялъул букӀа, МахӀачхъалаялъул бугеб Дагъистаналъул букӀа, къоло бусурбазе, гьадав чияс гьаб, гьаб садакъа, гьадасе метер махӀшаралда лъияб рахъалде къабагӀел рабе, БетӀергьан Аллагь. Гьесул гьезул ахираталъул мунагьалъул, РахӀман. Дуниялалъул балагьалдасан, ахираталъул гӀазабалдасан цӀуна, РахӀман, гьев. Гьединан гьабизе тавфикъ кье, РахӀман, гьесие. Унго буго рахъунаби, Аллагь, дуниялалда машгьурал. Гьединаб рахъунаби, БетӀергьан Аллагь. Халатаб гӀумруги кье гьесие. Гьесул агьлуялъе, гьесул наслуялъе, зуррияталъе. Гьеб агьлуялъе жан, РахӀман, лъияб гьабизе квешаб тавфикъ кье. Унго буго рахъунаби, РахӀман, гьев. Гьедин ва гьаб жамагӀаталъ гьаниб бугеб. Гьезул хвараб мунагьал чуре, РахӀман. Гьезул мунагьал ратани, мунагьал тӀаса инзе гьаре. РахӀматалда ратани, рахӀмат эхел вахъизаре инзе гьаре. Гьаб жамагӀаталъулги гьазие, БетӀергьан Аллагь, дунявиябги, ухравиябги битӀи гьабе, БетӀергьан, гьазие. Гьаб ислам щула гьабе, исламалда жани хӀатӀидазе тавфикъ кье, РахӀман. Нижер гьари буго, жакъа ахираб къоялъ гьаб жамагӀаталъ аминги гьабун, гьабураб гьари къабул гьабилин, РахӀман. Къабул гьабе, БетӀергьан Аллагь. Аллагьас дин ислам тӀадегӀан гьабе, БетӀергьан Аллагь. Гьаб куфру дин нилъеца нахъ босизе тавфикъ кье Аллагьас. Я Илагьал гӀаламин, нилъер ислам щула гьабеги Аллагьас. Гьаб исламалъ абу хьвадизе тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер жаниса гьаб, жахӀдаби гьаб, хӀинкъуги гьаб, намимат гьаб, цоцаздаги какарал, залиматул ахлакъ тӀаса ине гьареги Аллагьас. Нилъеда жани гьадал мазагьибал, гьадал хӀадис хӀукман босарал мазагьибал, гьел жани бугеб, унго бугеб тӀарикъа, силсила, гьеб устарза, гьеб бачӀара, гьеле гьениб жаниса агьлу ислам, унго бугеб гӀахӀун гьабе гьениб. Вагьабият, вагьабият гьабураб цӀар, гьел цоги-цогидал шигӀитал, гьел гурел мутӀазилатал, муржиатал, гьел гурел гӀилмуялда какарал, гьел имамзабазда данде рахъарал, гьел нужеда жани рагӀарал, гьел чагӀи Аллагьас рикӀкӀад гьаре. Аллагьас السائلين. الفاتحة.